Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza sulliya alaihi fahadara man lam yusalli shalla. Apabila telah disembahyangkan orang di atas mayat, sudah orang sembahyang atas mayat, kemudian hadir orang yang belum sembahyang, bagaimana? Shalla, sembahyanglah dia orang itu. Sudah mayat sudah disembahyangkan, kiranya hadir orang, datang serombongan orang, boleh orang yang datang tu sembahyang. Tidak, datang tu cik lai-lai, boleh yo. Datang tu cik lai-lai, boleh yo. Sebab li'annahu sallallahu alaihi wasallam sulliya ba'da dafni kama taqaddama. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam telah disembahyangkan Nabi sesudah ditanam setiap orang yang dahulu. Jadi tentu datang orang kemudian, Nabi telah disembahyangkan, datang orang kemudian, maka orang kemudian itu sembahyang lah yo. Tapi lah sudah tak kubur Nabi. Wa ma'lumun, dan yang diketahui bahwa menanamkan, sesungguh ada menanamkan itu sesudah sembahyang. Ya, kan itu nan biasa. Dan yang dimaklumi bahwa sungguh menanamkan itu hanya sungguh ada menanamkan sesudah sembahyang. Dan jatuhlah sembahyang yang kedua itu menjadi fardu yo ko. Tapi fardu kifayah yo. Orang nan sembahyang yang kedua tu dapatnya pahala fardu. Sebagaimana orang yang sebagaimana sembahyang yang bersamaan ada sembahyang itu sebelum ditanamkan atau sesudah ditanamkan. Walaupun lah masuk kuburannya, sembahyang orang datang kemudian, nan usalinya fardu jo. Jatuh sembahyang tu fardu kifayah jo. Pahala nan dipadapi orang tu pahala fardu kifayah jo. Faham? Telah jazam musannif dengan kata itu bahwa sembahyang yang kedua itu fardu sebagaimana sembahyang yang kedua, yang pertama. Jazam musannif dengan demikian dalam kitab Raudah sebagaimana asal Raudah. Jadi kalau begitu, kalau fardu juga sembahyang yang kedua itu fayanwi, maka berniatlah dia orang dengan sembahyang yang kedua itu akan usalli ala hazal maiti fardal kifayati. Kau dah. Walaupun sudah ditanamkan, walaupun sebelum, walaupun kali sembahyang orang pertama atau sembahyang orang kedua. Kama zakarahu, setiap barang yang menyebut musannif akan dia barang kata itu, ya, di dalam syarah muhadzab dari Imam Mutawalli. Wa man shalla lam ya'id, orang-orang yang telah sembahyang tidak mengulang dia lagi. Dia tidak ada sembahyang iadah mai karo. Kalau sembahyang fardu kan ada iadah. Sembahyang pertama cekor sendirian, tiba jamaah, satu lu balik nak berjamaah boleh. Tapi sembahyang mayat tak boleh dah. Kalau sembahyang cekor tak boleh ulang sembahyang dah. Artinya la tusannu lahul iadah, artinya tidak disunatkan bagi orang akan atas pendapat yang sahih. Dan pendapat sani tustahabu, disunatkan mengulang pada jamaah bagi orang yang telah sembahyang dia sendirian. Cukup sembahyang seorang sana. Ini datang orang sama-sama sembahyang jenazah. Bolehlah ulang. Ya nak? Sedemikianlah di dalam kitab Raudah dan asal Raudah.
Dan mendebat musanif akan pendapat tadi. Syadu, sampai sana ya. Di dalam Syarah Mazhab dengan apa debat? Dengan sembahyang perempuan beserta laki-laki di atas jenazah. Maka sungguh sembahyang perempuan itu jatuh dia sembahyang sunat. Jadi sunat pada hak semuanya perempuan. Kan ada loh yang sunat doh. Ya. Jadi kalau sembahyang jenazah ada laki-laki, ada perempuan. Di perempuan tu mendapat pahala sunat. Ada. Nah laki-laki mendapat fardu kifayah. Itulah yang sahih. Wahya sahihah. Wa qala fihi, berkata musannif dalam asal rodah, kata itu di atas, berdasarkan di atas kata sahih, bukan di atas kata sani. Apa kata beliau? Sini, di situ. Lau shalla sanian, sekiranya sembahyang seseorang akan kali yang kedua, sah sembahyangnya. Dua kali ya sembahyang, sah sembahyang. Sekalipun ada sembahyang itu tidak disunatkan. Ini. Dan jatuh dia sembahyang itu akan sunat. Walaupun tidak disunatkan, kok dikarjakan tapi sunat juga. Kecil musannif dalam asal wardah. Paham ya? Dan berkata Qadi Husin akan fardu. Jatuh sama itu akan fardu. Di fardu kifayah. Di ilmu fikih ko ndak donan tak khilaf, ada khilaf. Pinaman kuat itu geraman dia. Wala tuakharu li ziyadati musallin. Oh betul ya. Tidak boleh ditakhirkan sembahyang jenazah untuk bertambah orang yang sembahyang. Sudah dimandikan, sudah dikapani, sudah dimandikan, langsung sembahyangkan. Jangan ditunggu nak banyak orang. Ini banyak situ. Orang mati pukul 8, pukul 9, letaknya pun saji. Menunggu orang wiko Jumat. Tak boleh sebenarnya. Capek kan. Menyebut musannif akan Jakarta itu dalam kitab Raw. Wa qatilu nafsih ka ghairih fil ghasli was salat. Orang yang membunuh akan dirinya, orang yang membunuh dirinya sama dengan lain orang membunuh diri tentang mandi dan sembahyang. Di atasnya orang tadi. Di orang bunuh diri, sembahyang jo, di mandian jo. Ya. Membunuh diri itu dengan cara yang bermacam-macam. Kok diminumnya racun, kok digantuangnya lianya, ya. Berkata musannif akan kata dalam rodah dan Syarah Mazhab. Mengalah ke bunuh diri ya, bodoh orang. Walau nawal imamu salata ghaibin wal ma'mumu salata hadirin au akasa au aksun. Akasada au akasa kullun minhuma jaza. Jikalau meniatkan imam akan sembayang gaib, sengajaku sembayang di atas mayat yang gaib, tidak. Usalli ala hazal maitil gaib fardal kifayati lillahi ta'ala. Imam usalli ala hazal maitil hadir. Kemudian apa kalau macam itu? Bagaimana kalau begitu? Jaza, boleh. Boleh. Imam niat sembahyang orang gaib, makmum sembahyang orang hadir, boleh ya. Menyebutkan musannif akan dia kata dalam kitab Raw. Wadafnu bil maqbarati afdalu. Oh, ikut kaji lagi. Menguburkan, menanamkan di tempat perkuburan yang disediakan, kuburan besar, itu lebih bagus. Dia lebih banyak baku buahku dah kurang banyak. Kalau Jawa ganji ya.
Wantagan kena langang mai. Ini bahasa lesi anak je kau nakan. Jenuh anak kemari. Jenuh kenakan ke situ. Manang anak contohnya. Di mari kuburan apa no, tu diguguk. Hendak. Tu di tengkurung, tu di kuado. Kubuki sampai ke cenduang. Lah biar rancak dikubuakan di tampik kuburan banyak. Gitu. Di Sabatuano setiap nagari ko ada makbarah dah. Kuburan nan disediakan. Dah betong suku sinan tu. Ada akan betong suku yo. Kadang-kadang suku ko anu lu. Tu diwakaukan tanah dah. Berapa tanah dah wakaukan? Kok 1 hektar. Diwakafkan untuk makbarah. Boleh. Nak pitis ni kau hendak. Diwakafkan tanah untuk apa kuburan orang banyak. Tu. Di sini nak kubur rencak. Pada kubur surang. Bangko itu lianalul maitu supaya mendapat mayat, mencapai mayat akan doa orang-orang yang lalu dan orang-orang yang ziarah. Jadi kalau laluran tu kan, Assalamualaikum ahlal kubur, dapat je paluan. Tengah rimbo di kuburan, siarang kelalu kan, kundian lalu tu. Ya, nanti tak ada orang ke baca salam, tak ada orang ke mendoa, tak ada orang ke ziarah. Tu ya. Jadi kalau awak wasiat ke orang kuburan dan di mana orang banyak kubur ya. Jadi datang pemilih ziarah. Karena pemilih orang. Datang pemilih orang ziarah. Karena pemilih awak. Dapat pahala yo. Berkata akan kata itu Imam Rafi. Wa yundabu sitrul qabri bisaubin inda dafni. Disunatkan menutup kubur dengan kain seketika menanamkan. Sekarang jangan tutup kain. Tutup lubang kubur tu jaka. Ledo dia. Dia. Sekalipun ada mayat itu laki-laki. Kalau laki-laki ni mayat tutup kubur. Kain. Ketika kena tanaman, tutup. Artinya, maka ianya menutup pada perempuan lebih takkit lagi. Sedangkan laki-laki boleh lebih takkit. Dan makna pada menutup, rasionya makui tutup. Dan makna pada menutup, bahwa sungguh pekerjaan kadang-kadang terbuka mayat seketika membaringkan dan seketika melepaskan ikat. Kan lah dibayangkan di lahat kan ditanggai kabik-kabiknya. Kadang-kadang terbuka ya nampak tak boleh. Tu kena muka itu kain. Lah itu tu kain mentah jangan ciciliang tu. Kadang-kadang ciciliang. Lah itu tu orang kain kadang ciciliang dia. Tak boleh. Jadi kalau dibuka oleh angin terbuka, maka zahirlah barang yang disunatkan menyembunyikannya. Yang harus disembunyikan. Tidak buka ya hendak. Dan bahwa berkata orang yang memasukkan dia orang akan mayat akan kubur. Orang yang masukkan mayat. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Di kalau ka masukkan mai apa cak? Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Telah merawikan Imam Tirmizi dan lain Imam Tirmizi dari Ibnu Umar apa yang dikatakan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam
apabila meletakkan Nabi akan mayat ke dalam kubur, berkata dia Nabi, Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi. Tambah sikit ya. Aduh. Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Dan pada satu riwayat wa ala sunnati. Cakap ala millati ya nak? Pada surat ala sunnati rasulillah. Dan bahwa Nabi SAW berkata, apa kata Nabi? Iza wada'tum mautakum fil qabri faqulu bismillah wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berkata Nabi, apabila meletakkan kamu akan orang mati kamu ke dalam kubur, maka katakan olehmu bismillah dengan nama Allah, wa ala sunnati rasulillah, di atas sunnah Rasulullah salam. Tu Nabi Ina ada macam ya. Wala yufrasu, tidaklah diberi kasur atau dihamparkan di bawah mayat sesuatu dari hamparan. Dah boleh pakai lapik ke? Ya dah. Latak saya tanah. Ibu lagi ke karpet. Dah boleh dah. Ya dah. Ibu buat mana? Lagi karpet. Dah boleh dah. Dan tidak pula diletakkan di bawah kepala mayat bantal mikhdad dengan kasrah min. Tak boleh lah bantai tu. Dia bantai. Artinya dimakruhkan demikian. Beraso enggak? Boleh tapi mukaruh. Sebab karena demikian mensia-siakan harta. Kan sia-sia harta tu. Nak cari aja nyo. Berkata musannif dalam kitab Tahzib, la ba'sa bih, tak apa-apa. Tak apa-apa dengan dia bantal itu. Dan dimakruhkan menanamkannya mayat di dalam peti. Kecuali pada bumi yang lembut. Kecuali pada bumi yang lembut. Kalau ada duit lahar runtuh aja, yuk. Ya tak? Pakai peti le. Dan wala tumfazu wasiatu bih, tidaklah dilangsungkan wasiat mayat dengan tabut. Dan kalau mati dia masuk peti. Kecuali yang dilangsungkan pada ini laku. Kalau buminya tak karih. Tapi kalau dilasi orang mati, dia masuk peti dia. Kandak lo piti nerancak. Buatan je parah je. Ya tak? Tak boleh. Wa takunu min ra'sil mal. Adalah tabut itu, peti itu dibeli dari kepala harta. Amanahnya. Harato simai itu hendak balikan dulu ke persiapan kematiannya. Belum dia bagi. Dan sudah biko dibagi. Itu nama mendasit. Bukan lebih-lebih. Bukan dari lebih hartonya. Dari pokok hartonya. Utangnya ada contohnya tak? Ongkos kematiannya. Utangnya. Keluarkan dulu utangnya. Baik utang itu nalah. Baik utangnya manusia. Ongkosnya keluarkan. Barang yang tinggal. Itu dibagi. Kalau utang tuan Allah. Nyollah wajib haji. Dijanji-janji haji. Amati yo. Haratonya banyak tinggal. Alun boleh harato tu dibagi oleh waris sebelum dihajikannya. Ya, kentang tu lah tu. Utang yang sian tu lah. Bayar utang dulu. Baru dia dibagi. Ongkos persiapan mayat itu yo.
Kalau tiba anak mencanggung ada tu pian sini. Dibagi di sini. Kewajipan ayahnya tak ketahuinya. Pokoknya bagi saja. Bato. Bayi utang mait dulu, baik utang je Tuhan Allah, baik utang je manusia. Dan keluarkan ongkos persiapan kematian itu. Wa yajuzu dan harus dengan tidak makruh. Apa yang harus? Menanamkan di malam hari. Di pada malam wak kubuakan mayat kau boleh. Dah bakaruh kena. Dan di waktu makruh boleh jo. Boleh menanamkan mayat pada malam dan pada waktu makruh sembah. Di waktu makruh sembahyang sudah asar, sudah subuh. Apabila tidak mengkhususkan dia orang. Abi kos lah. Kini waktu lapang oh. Abi kos lah sesangsa. Nak lihat lah. Teman ayah. Harus tidak makaruh menenangkan pada malam dan waktu makruh sembahyang. Apabila tidak menyengaja dia orang akan tiap-tiap. Sengaja. Wa gairuhuma dan lain keduanya selain malam. Gitu. Ianya yang selain malam siang. Dan selain waktu makruh. Itu lebih afdal. Untuk menanamkan dari kedua. Artinya berlebih di atas keduanya. Lebih rancak je sebelum itu. Tidak di waktu waktu makruh. Dan ibarat darodah kuah. Al-mustahabbu ayyudfana naharan. Dan sebenarnya ibarat rodah sebenarnya yang disunatkan cakui ibarat minhat wa gairuhuma afdalu ya. Kalau ibarat rodah al-mustahab dan bermula yang disunatkan bahwa ditanamkan pada siang. Paham ya? Dan disebutlah pada Syarah Miyazab bagi masalah pertama akan apa disebut? Akan hadis Jabir. Disebutlah di dalam Syarah Miyazab bagi masalah pertama. Pertama. Malam. Apa yang disebut? Hadis Jabir Ibnu Abdullah. Berkata Jabir, Ra'an nasu telah melihat manusia akan api di makbarah. Di tampik pak kuburan besar tu ada api nampak. Maka datang mereka akan makbarah itu. Bayangkan. Maka tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kubur itu, pada kubur itu. Kira-kira ada Rasul sinan. Ya. Dan tiba-tiba hianya Rasul berkata. Apa kata Rasul? Nawiluni sahibakum. Capaikan olehmu akan teman kamu, sahib kamu. Di Nabi menjadi kubur dalam kau. Ya, kan Nabi fil kubur tadi. Nabi dalam kubur. Akhirnya Nabi capaikan olehmu. Datangkan mayat kau. Kamu betul dah? Tiba-tiba hianya sahib kamu itu kan dalam mati sekarang. Itulah si laki-laki yang ada dia mengangkat suaranya dengan zikir. Sama sonya itu nyu zikir kareh. Angkatnya saronyo zikir. Subhanallah, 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 subhanallah. Tentu baru. Tak ada boleh tu tidak. Kan tak ada boleh tu. Dia boleh zikir angkat saro. Boleh. Mari hari anta boleh. Mangkit saro boleh. Enak. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Tu tak boleh. Mari hari tu. Subhanallah, subhanallah boleh. Peace. Disunatkanlah, dimakruhkanlah menembok kubur
dan membuat bangunan di atas kubur. Oh ni. Tulis dia. Dan menulis-nulis di atas kubur. Buat nama. Mukaruh yo. Tak haram dah. Mukaruh. Menembok kubur dan membuat bangunan di atas kubur dan menulis-nulis di atas kubur dan menyerupakan dengan menembok itu imam. Situ lah. Mutawali. Wal-Ghazali menyerupakan dengan menembok itu Imam dan Al-Ghazali. Situ lah. Akan menanahi. Tathina menyerupakan dengan menembok itu Imam dan Ghazali. Kenapa disebutkan akan menanahi di tanah? Di tanah dia tu kan. Cakap kan dia kasih. Kini di tanah. Di tembok di tanah. Dalaman habis. Oh itu dia. Telah menakalkan Turmuzi dari Imam Syafi'i. Bahwa menembok di itu bahwa tiap-tiap tidak apa-apa dengan dia. Oh itu. Kalau menurut Imam Syafi'i, tak bah aku buat tu tembok dah. Tak bah lo aku buat dibuat bangunan. Bersamaan pada bina itu membina kubah atau membina rumah atau lain keduanya. Menaruh guys. Nama ikut nan diberitahukan ke Marfi tadi. Tadi kecuali ini masalah dan barang sudah masalah, menyebutkan akan masalah Marfi kecuali barang yang diberitahukan Imam Rafi'i di atasnya barang. Anan diberitahukan tuah. Kini kuah. Ya doh. Itu. Di ndak bare ya. Kalau menurut Imam Syafi'i, ndak ba di tembok kubur adu ndak ba di gubah. Itulah mangko kubur Imam Syafi'i macam itu. Gubah kadang tinggi. Ya doh. Kalau Imam Maliki kuburannya bantu batu sendiri di Padang Baki. Nak rencak ke kuburannya dari Imam Maliki. Walau bunia alaihi, dan jikalau dibina di atas kubur, di perkuburan yang disediakan, tanah pakuburan yang disediakan. Dibuat doa bangunan di sinan untuk kuburan keluarga awak. Hudima, diruntuhlah bangunan tadi. Pikir tanah pribadi dah ada. Ya tak? Kau tanah wakaf homa kebarah kau. Ayo ndak boleh ada buat bina sinan dah. Tanah yang orang biku. Dengan bersalahan apabila ada kubur itu pada miliknya. Di milik awak kubur. Menjelaskan musannif di dalam surah Mihzab dengan haram membina padanya makbarah tadi. Kalau tanah pribadi tidak ada. Bis, segitulah.